¿Qué tal? Bienvenidos todos. Esta vez voy a presentarles pues la apertura de esta bocina que es la Xiaomi Mi. Como pueden ver, tengo un modelo ya aquí. Sin embargo, hay muchas controversias sobre la caja. Esta, por ejemplo, viene en este pues bonito color. Vemos, por ejemplo, el color azul, el color que pareciera rojo, y el color dorado, que bueno, si ustedes pueden verlo, no es exactamente tan dorado como uno creería. Sin embargo, por ejemplo, vemos aquí unos logos donde dice Red Dot, Good Design y Gold Winner en el 2015 de China. Como podemos ver, también tiene aquí otros logos que dice Bluetooth, ultra bajo, con tarjeta SD, auxiliar y para usarlo como altavoz durante las llamadas. Como podemos ver, pues dice aquí que es el color dorado, que está hecho en China. A los lados pues también tiene varias leyendas donde, por ejemplo, nos vienen los modelos. Supongo que esos deben ser los modelos. Viene la fecha de fabricación, así como sus números de serie. En la parte de atrás vienen también muchas indicaciones en chino, donde nos dice, supongo que el tiempo estimado de la batería, así como todas sus características como la tarjeta SD, el tamaño de los drivers de las bocinas en sí. Y también nos dice, por ejemplo, todo lo que trae a los laterales de la bocina: el micrófono, el puerto de carga y el puerto para insertar una tarjeta SD, así como su botón de pausa y reproducción, su botón para subir el volumen, para bajarlo, y el indicador de batería, y también funciona como para hacer la sincronización de Bluetooth. Vamos a ver, por ejemplo, un poco rápido la caja anterior a lo que pertenece a esta bocina. Como podemos ver, por la parte de enfrente no tenemos absolutamente nada más que el logo de pues la marca Xiaomi, y a los laterales podemos ver que tampoco tiene absolutamente nada más que aquí atrás en las etiquetas, lo que también son los números de serie, fechas de fabricación, etcétera. La caja es un poco más amplia en la versión 2016. En la parte ancha, pues básicamente es lo mismo, es un poquito más ancha de la anterior, y de altura pues también me parece ser un poco más alta. Así que entonces procedamos. Vamos a hacer cuidadosamente un corte aquí. Y entonces vamos a abrirla. Vamos a mirar esto. Bueno, como vemos, la mía llegó un poco dañada. Espero que las suyas no. Entonces, vemos si tiene algún sticker. No lo tiene. Probablemente por lo mismo está causando que la caja se atore. Ahí viene. Bueno, como no tenemos todo el día, aceleré un poco el proceso. Después de un poco de ayuda de mi segunda mano, podemos ver que ya salió. Y vemos aquí lo que es el manual de instrucciones, completamente en chino. Vemos que nos dan las indicaciones sobre probablemente cómo emparejar, cómo reproducir, cómo conectar auxiliar y micro SD, así como también pues algunas especificaciones de la bocina en sí. Si les sirve, pues ahí están. Tiene dos bocinas de 3 watts, lo que nos da una potencia de 6 watts totales,
Los drivers son 2 y miden 36 milímetros a lo ancho. El Bluetooth es 4.0. Esto no tengo idea de qué quiera decir. Nos está diciendo aquí que es la frecuencia de respuesta de 85 Hz a 20.000 Hz. La batería está compuesta por una batería de litio de 1500 mAh a 3.8 volts. No tengo idea de qué quiere decir esto. Supongo que nos dice probablemente el total de horas que puede reproducir, el número de decibeles a 1 metro de distancia. Solamente son conclusiones mías. La entrada que necesita, que es de 5 volts a 2 amperes. Sin embargo, no necesariamente tienen que ser 2 amperes. Muchos celulares actualmente no tienen el cargador de 2 amperes, es de 1 ampere. Esto funciona correctamente, no importa que sea de 2 amperes, simplemente lo que nos va a aplicar es de que la carga va a ser un poco más lenta. Entonces tal vez en vez de cargarnos la bocina en 1 hora, tal vez no la cargue en 1 hora y media o tal vez 2. Las dimensiones y las temperaturas de funcionamiento de la bocina recomendadas. Todo lo demás no sabré decirles porque es en chino. Vamos a proceder directamente con la bocina. Como vemos es el color dorado. Aquí en la luz se ve actualmente más dorado que del lado derecho. Sin embargo, cuando la ponemos flat, pues vemos que no es el mismo color. Si lo comparamos, pues podemos ver que es del mismo tamaño, tiene el mismo logo. Y vamos a ver entonces a sacarla de la caja directamente para inspeccionarla un poco mejor. Bueno, en la caja podemos ver que ya no se incluye lo que es el estuche de viaje que antes se incluía. Ya solamente se incluye la bocina. Eso es un poco malo para algunos que sí quieren su bolsa de transporte. Eso ya no va a ser tan conveniente para muchos, tal vez sea una decepción. Entonces para mí lo fue. Vamos a proceder a destaparla. Permítanme un momento. Bueno, una vez que ya la pude sacar de su empaque, podemos ver ya que está lado a lado de su otra hermana. Esta es la primera que tuve, esta es la que acabo de destapar. Podemos ver que los patrones de diseño son similares. Sin embargo, el color de la bocina en sí parece ser un poco más dorado en lo que es la nueva a lo que es la anterior. Si pueden ver, tal vez les dé una característica de un color rosado en lo que es la bocina vieja, y en la nueva pues un color más dorado, que es como realmente parece que debería ser. Si lo vemos por la parte de abajo, vamos a ponerlas aquí. Podemos ver que los números de serie pues son parecidos, vienen en una similar etiqueta. Bueno, esta ya tiene un poco de raspones aquí en la parte. Las gomas para lo que es su vibración son similares. Por la parte de atrás vamos a ver que tienen unos logos similares. Vemos que los números de serie obviamente van a ser diferentes. Sin embargo, todo lo demás parece estar correcto y en orden. En la parte de los laterales pues vemos igual las mismas entradas, con los mismos símbolos, con los mismos tipos de ranuras. Y del otro lado también podemos observar los mismos tipos de botones, los mismos símbolos, y todo parece estar en orden hasta ahora. Vamos a encenderla, vamos a probar. Como ya habían escuchado, vamos a encender esta. Ok, ahí está. Lo que nos dice es Itaidue. Supongo que eso debe decir conectando, y el nivel de batería. Procedamos entonces con esta.
mismo sonido. No nos dice nada, entonces bueno, parece que está en modo de emparejamiento. Vamos a ver la batería. Vamos a verla otra vez. Si pueden escuchar, tal vez escuche un poco más claro en esta. Miren, vamos a verlo otra vez. Y en esta se oye un poco como si fuera una grabación menor, de menor calidad. No sé si pueden realmente escucharlo. Aquí en vivo obviamente se escucha mejor y se distingue la calidad de esta grabación junto con la de la nueva. Déjenme tomar mi iPod para entonces emparejar las dos y que podamos tener un poco de muestra de cómo se escucha a comparación de la primera que tengo. La primera que tengo es una bocina original, la compré en Banggood por el precio de 980 me parece, ya con envío a México. Esta la compré en GearBest por el precio de $33, 34 más o menos aproximadamente, ya con el envío a México serían aproximadamente, bueno, si eligen ustedes el envío gratis, sería gratis. Sin embargo, como yo compré un par de estas bocinas, el envío me salió en .31 centavos y llegó en aproximadamente 15 días, que serían 2 semanas. Entonces, pues fue bastante rápido, digamos, para venir de China. Procedamos entonces a emparejar las bocinas. Bueno, entonces ya tengo mi iPod. Vamos a proceder a lo que es el emparejamiento. Escuchamos esos tonos y nos vamos entonces a Bluetooth. Lo encendemos. Buscamos abajo. Esta es la bocina anterior y esta sería la nueva. Entonces vamos a emparejar esta. Esperemos que no tengan conflictos con el mismo nombre. Ok, escuchamos eso, que es al parecer el tono de confirmación. Y vamos a ver entonces si podemos tener también esta conectada. Escuchamos también los tonos de confirmación de la otra bocina. Hasta ahora no tiene pues ningún conflicto de emparejamiento. Vamos a poner unas canciones de no copyright sounds para evitar pues que nos banen de YouTube. Podemos ver, por ejemplo, que en los dos casos tenemos el porcentaje de batería en las dos bocinas. Respectivamente no sabría decirles cuál es la primera y cuál es la segunda, pero las dos están en aproximadamente 40 y 60%, lo que nos va a permitir perfectamente pues hacer bien la comparación de las bocinas sin ningún problema por ahora. Vamos a proceder, por ejemplo, con una canción de Emson, Undone. Ok, déjenme arreglar un poco esto. Ok, mi problema ya fue solucionado. Solamente fue una cuestión de actualizar los videos para que pudiera reproducirlos sin conexión. Vamos a proceder entonces a reproducir este. Esta es la nueva y esta es la anterior. Vamos a ponerlas de esta manera para que nos puedan pues darnos una buena impresión en lo que yo cambio las bocinas desde mi iPod.
Disculpen, actualmente no puedo. Al parecer sí está causando un conflicto en que el nombre sea exactamente el mismo. Entonces lo que voy a proceder es ponerlo con un cable de mis audífonos. Vamos a procederlo a poner por auxiliar. La calidad no baja, por lo menos en lo que es la bocina anterior. En la nueva vamos a reproducirlo con Bluetooth, así que entonces veremos exactamente la calidad del Bluetooth que puede tener esta bocina. Esta está al volumen máximo para que podamos controlar el volumen directamente del iPod, y esta está conectada a Bluetooth, lo cual además de estar emparejado con los dispositivos iOS, el volumen. Y actualmente con muchos dispositivos Android 7.0 de en adelante está emparejado también el volumen. Entonces muchos, por ejemplo, actualmente yo tengo un Motorola Z, de hecho es con el cual estoy grabando, y los volúmenes, por ejemplo, tanto de bocinas como la HP Roar Mini, la Fugo Excel, y la TDK, la Trek Max, la A34, los volúmenes están emparejados y, y no son independientes los volúmenes de cada bocina con respecto a las de los celulares. Entonces eso nos da mucha ventaja, por ejemplo, eso lo hablaré después en otros videos, para el sonido. Pero por ahora, por ejemplo, veamos el sonido de estas dos bocinas. Vamos a reproducir entonces la misma canción que ya había mostrado. Esta sería la bocina 1, que es la que ya tenía desde antes. Y ahora vamos a pasar a la otra. I'll never forget this day. De nuevo a la bocina 1. I'll never forget this day. Y de nuevo a la bocina 2. Vamos a poner pausa por un momento. Si se están preguntando por qué puse esta liga, es para que las bocinas estuvieran un poco inclinadas hacia arriba y el sonido no se proyectara directamente en la superficie de mi computadora, para que no reflejara ciertas frecuencias. Esto nos da una mejor proyección del sonido y evita ciertas irradiaciones de frecuencia no deseadas. Como podemos ver, o más bien escuchar, la nueva bocina con respecto a la vieja, o bueno, la anterior, parece ser entonces una nueva versión. Muchos estaban preguntando debido al diseño de la caja, que pues es totalmente muy diferente al diseño anterior, más grande, y etcétera. Además de que la bocina anterior cuenta y viene, de hecho, no viene sellada con el plástico que vimos, con el celofán, sino que viene con su respectivo bolsita de viaje. Como pueden ver, viene la marca Xiaomi y pues es una tela terciopelo muy bonita. Venía de hecho empacada aquí y uno tiene que sacarla para probar la bocina. Esto entonces ya no viene en las nuevas cajas. Supongo que quieren ahorrarse un poco de materiales. Sin embargo, le están quitando un poco de calidad a la bocina, siendo que es una bocina muy buena. Como pudieron oír, los bajos se escuchan muy bien. La respuesta de frecuencia actualmente, de hecho, sí es de 85 e incluso llega a menos. Vamos a utilizar este programa.
Vamos a... Ok, esto no. Vamos a meterlo a frecuencia. Como podemos ver, ahí estamos en 63 Hz. Y de hecho la bocina pues está vibrando. Y no sé si alcancen incluso a escucharlo. Espero que sí. Incluso si bajamos un poco más el sonido, tal vez ustedes ya no lo escuchan. Sin embargo, la bocina aún está vibrando muy suavemente, pero aún está vibrando. Y esto no está al 100%, como podemos ver. El volumen está sincronizado. Eso sería el volumen máximo. Ahí comenzamos a tener una pequeña interferencia de sonido con respecto al volumen, típicamente normal en cualquier bocina, especialmente con los graves. Sin embargo, no es nada que preocuparse, se escucha muy bien. 80 Hz podemos ver que la vibración es en sí de la caja, no de la bocina tal cual. Y de hecho vibra bastante. Si por ejemplo la dejamos en una superficie, vemos que toda mi computadora tiembla. Incluso tendríamos que ponerla en una superficie, pues esto es foamy y aún así tiende incluso a moverse, a bailar. Entonces todo el escritorio también vibra. No necesariamente, bueno, si por ejemplo entra en las gomitas que tiene, pues vemos que la vibración ya no es correspondiente a lo que se oye. Pero bueno, vamos a quitar esto. Como vemos, es una bocina bastante buena, la calidad es muy buena. Tiene un control de volumen que nos permite, por ejemplo, a volúmenes bajos, escuchar la claridad de la bocina completamente sin tener que subir el volumen. Ahorita lo voy a explicar con la canción. Por ejemplo, ahí sería un volumen en el que ustedes estarían escuchando la bocina, digamos, si están trabajando, haciendo algo. Sin embargo, por ejemplo, si nosotros bajamos el volumen de la bocina, no sé si alcancen a percibir que el volumen de los bajos se mantiene, y eso hace que la bocina parezca pues estar en sintonía, y podemos escuchar bien la música sin tener que usar un ecualizador para subir, por ejemplo, los graves. Y pues bueno, esto también lo vemos, por ejemplo, en la otra bocina. No es solamente de esta. Si por ejemplo nosotros subimos pues todo el volumen aquí y lo controlamos de la bocina, no sé si alcancen a percibirlo. Que se escucha pues los graves, así como en la nueva, por lo que hace de estas bocinas pues una muy buena elección si uno las consigue, por ejemplo, en este precio. Digo, si no es una molestia no recibir pues tu propia bolsita, pues tal vez no convenga entonces pagar los 300 pesos para la bolsita.
son bolsitas sencillamente fáciles de hacer, que uno podría ir con su propio costurero y decirle que le haga alguna similar. Solo no tendríamos el logo de Xiaomi, que pues para muchos no es realmente un inconveniente. Y pues bueno, eso sería todo por ahora. Espero les haya gustado. Déjenme sus comentarios, por favor. Estaré haciendo siguientes reviews sobre todas estas bocinas y algunas más. Entonces, por favor, estén en sintonía y nos vemos entonces en la siguiente. Tengan un excelente día.